Salatullah, salamullah, ala Tes mic murah ini nih. Halo, tes. Nyaringi, nyaringi suaranya, nyaringi. Jauhkan nih. Buang. Dangarakan telinganya baik-baik. Nyaringi salonnya. Sound systemnya. Dangarakan telinganya. Tampar nih. Masih asi dipenderi. Salon karaoke dipakai. Dangarakan baik-baik, jangan ada yang bependeran. Ya, ojo ono sing ngociai cangkemi, meneng lungguh sing apik, rungokno kupinge, deloken aku ai. Paham kah? Darapan. Pan nganga-nganga ini mana ada paham. Duduk, duduk. Duduk. Mauk. Dangarakan, ansitu wastami'u, ansit tenang, wastami'u, dangarakan telinganya baik-baik. Ya kah? Oh, panjangan, kebanyakan sambutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana wa syarrafana bi sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min khair ummatin ukhrijat linnasi bi sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, fa inna fadla Rasulillahi laisa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami. Busra lana ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami, amma ba'du. Habainal kiram, ma'asyiral habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri al-Habib, Habib, Bib. Karau, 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 karau. Nya menyeriksa dokter, nyata corona nih. Bisulan gin corona wahini. Mata, sakit mata corona, bungol mana hidup. Habib. Habib. Ada potongan. Habib. Habib Profesor Doktorandus Al Habib Mustafa bin Shalih Al Haddar, S.Ag., sarjana ayam goreng. Ada tahu, eh? Nah, para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru kita, guru, hah? Tahu, eh? Guru Kiai Haji Basya, S.H., salawar handap. Dan guru siapa lagi? Hah? Guru Samsudin Nur, bandara. Mana orang, ah? Bah, guru, gimana, maaf, guru lah. Buhannya madahi, guru, bahapal ini ketulahan, guru. Orang Samsudin Nur padahalnya bandara. Guru, guru siapa lagi? Hah? Guru Haji Ruslan. Mana orang, ah? Ah, guru, inggih. Bujur jua kah? Dan guru-guru yang lainnya, yang saya hormati juga Bapak pejabat pemerintah, Bapak TNI Polri-nya, ada dari Dandim, ya kah? Hah? Tahu, eh? Coba bacul masker tuh, mengalihi benar aja mender. Bapak siapa ngarannya? Hah? Nah, kayak itu bagus. Bapak Supriyanto, S.Pd.I., ya kah? Sepeda Indonesia. Ya, dan Bapak Camat, Bapak Haji Haji Rudiansyah, S.Pd., sepeda, MM, maju mundur, ya kan? Kita doakan para pejabat, para pembakal, mana pembakal mana? Kadada kah? Camat mana? Ada. RT mana RT? Kadada kah? Pasti di belakang. Pasti aja. RT itu di mana-mana pasti di belakang. Menjaga nasi. Nya ada lebihannya dibawa bulik. Mbah, padahannya kena munnya kurang lah ambil di rumah aja. Napa nih ambil di rumah? Serumahan mahantam berataan. Mbah, RT, RT wadah ulun kaya itu, di Martapura kaya itu. Mun di sini insya Allah sama aja. Mbah. Ya, itu napa itu apa pakaian anu tuh? Pina bekartu-kartu hibak baju. Apa itu? Hah? Satpol PP kah? Mbah, mauyuhi banar aja. Tapi alhamdulillah baik, bujuran jarang Satpol PP mau hadir ke sini. Wah, makanya kita doakan sidin, mudahan sidin kaya itu, kaya itu aja. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat, segenap panitia penyelenggara hari peringatan lahirnya junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu kebanggaan, kegembiraan, kesenangan ketika kita hadir di majlis menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, menyebut nama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi, seorang rasul yang dikatakan bi Muhammadin damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikrihi tartah. Hazal jamal wa nala Yusufu ba'dahu muliat bi madhi sifatihil alwah. Dan kita menyebut nama Rasulullah, hati kita akan menjadi tenang, hati kita akan menjadi tentram. Dan kita menyebut nama Rasulullah, seorang nabi, seorang rasul yang memiliki separuh daripada kebungasannya Nabi Yusuf alaihissalam. Masya Allah, Nabi itu, Pak, duduk, duduk. Tampar nih mauk nih. Diri aja gawian. Mbah. Nabi itu, Pak, Nabi itu langkarnya luar biasa Rasulullah. Bungasnya Nabi itu luar biasa. Ya, oh, hidungnya Rasulullah nih alfi mimiyul fami nuniyul hajib. Huruf alif hidung Nabi. Oh, itu Rasulullah. Hidung kita huruf ba. Itu pun ba-nya ke belakang. Mbah pang. Ya kah? Perawakan Nabi luar biasa. Ya kah? Makanya Nabi itu kenapa orang yang sangat mulia, orang yang sangat agung, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, luar biasa, Pak. Kita beruntung punya Rasulullah nih, luar biasa. Padahal Nabi itu basyarun la kal basyar. Manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Kalau Nabi makan, kita makan jua, bujur kada? Kalau Nabi guring, kita guring, bujur ja kada? Tapi guringnya Nabi, makannya Nabi lawan kita lain. Nabi itu guringnya sedikit. Kalau kita, Bang Bib, sedikit-sedikit guring. Di majlis guring. Hah? Mbah, hadir ke majlis guring. Mulai sebelum baca maulid sampai tuntung ceramah guring. Mendengar bunyi piring, haru bangun. Bangun bae. Mendengar bunyi piring bangun. Mbah, masih asik, Pak. Guring bangun, haru lalu kisah maatur aja bae. Kisah maatur. Meh, berdiri nang guring tadi. Kisah maatur. Ayo lakasi masuk terus dah, terus, terus dah, terus. Iwaknya, iwaknya, iwaknya aja. Kisah makun maatur makan. Orang baca selawat kada, mendengarkan orang baca maulid kada, ceramah kada, guring baiyanya, makan baiyanya pembanyaknya. Ini orang rancak mendatangkan angin puting beliung di Buntok Barat ya ini nih. Baca selawat kada, guring iya. Mbah makan kencang. Nah, kalau Rasulullah makan, kita makan jua. Ya kah? Bujur kah? Tapi makannya Nabi lawan kita lain. Rasulullah tuh makannya sedikit. Kalau kita, Bang Bib, sedikit makan. Buktinya apa? Coba lihat makanan hantup berait. Apalagi mun ibu-ibu nanti, bah. Buhan Buntok nih. Ulun koler mengundang acara-acara buhan Buntok nih. Ibu-ibunya, beh, ngeri. Menyasar-menyasaruan biar nih. Sikung orang aja tiga piring habis macam ada. Oh, Mat. Dengar-dengar mati tampar. Kada kaya aja lah, kaya aja. Buhannya madahi bapal nih. Ini kada disangui urang nih nih. Mbah. Sikung orang tiga piring habis makan. Soto, sop, rawon, inya sorangan aja. Membuat di celengan 2000. Bar mana, Bib? Buntok. Mbah. Nah tuh, tapi napa, Bib? Alhamdulillah. Kalau kita makan sehari tiga kali, alhamdulillah, Pak. Rasulullah 3 hari tidak ada makanan yang masuk ke perut mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syadda min syaghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasyammat rafal adami. Di gulungan tapi Rasulullah ada tiga biji batu. 3 hari Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada makanan dan minuman yang masuk ke perut mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini bersyukur jadi umatnya Rasulullah. Kita bersyukur jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa tuh pengen jadi umatnya Rasulullah. Kita mulai lahir sudah jadi umatnya Nabi. Alhamdulillah. Syukuri. Ya kah? Nabi itu, Pak, dari mulianya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Kalau Nabi beludah, kita beludah juga sama aja. Cuma ludah Nabi itu obat. Ludah Nabi itu obat, ludah kita racun. Mbak. Buktinya apa, Bib? Di zaman sahabat Rasulullah, ada ngarannya Qatadah. Qatadah ini, Pak, sakit mata. Beobat ke sana kemari, kada mau baik. Beobat ke sana kemari, kada mau baik. Sakit mata. Berapa bulan sudah, akhirnya datang kepada Rasulullah. "Ya Rasul, ulun sakit mata, wahai Rasulullah. Sudah beberapa bulan, ya Rasul, sakit mata, wahai Rasulullah. Tolong pang obatakan, wahai Rasul." Ya kah? Kayak apa sikap Nabi Muhammad? Diambil ludah Rasulullah sedikit, diusapkan ke mata Qatadah. Subhanallah, kuasanya Allah, langsung baik. Ludah Nabi. Napa cengang? Ludah Nabi. Amunnya pian jangan bae. Paraya aja bae, dah kada usah gin. Mengalihi benar aja. Kalau orang sakit mata, haru obatiakan pang, jadi usapan kalau ludah pian, haru biji matanya tapacul. Kada kawa bae, jangan, kada usah gin, paraya aja. Artinya apa, Beb? Kita ini masih jauh lawan Nabi. Rasulullah tu orang yang mulia. Senyumnya Nabi ini, masya Allah, sayyidun tihguhut tabassumu wal masyul huwaina wa naumuhul ighfa'u. Ma siwa hulqihin nasib wala ghairu muhayyaru raudatul ghanna'u. Masya Allah, paham lah? Derepen. Senyumnya Nabi ini, masya Allah, luar biasa, Pak. Makanya Nabi mengajari kepada sahabatnya napa? Supaya murah senyum. Jangan merangut aja gawian. Jadi polisi kah? Jadi tentara kah? Jangan merangut gawian. Orang nganga, orang punya merangut bejauh. Babang, mun sugih merangut lumayan. Miskin merangut, baduh. Nggih batu muha karas. Mbah. Ya kah, harus senyum, murah senyum. Tapi jangan senyum tarus, bae. 2 hari 2 malam senyum tarus, itu gila ngarannya kan. Tertawa tarus 2 hari 2 malam bersinggarakan. Senyum, itu makanya akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau luar biasa. Ya kan? Nabi itu sayang lawan kita, Pak. Cinta lawan kita. Nabi menangis yang dipikirkan kita umatnya. Rasulullah menangis yang dipikirkan keselamatan umatnya adalah kita memikirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita menangis memikirkan Rasulullah? Sayyidina Sauban sampai kurus badannya, Pak. Sampai kurus. Ditanya oleh sahabat yang lain, "Wahai Sayyidina Sauban, kenapa pian kurus? Apa yang pian pikirkan? Hartamu? Tidak. Keluargamu? Tidak. Aku kurus karena aku semata-mata rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Belum daripada mereka aulia Allah Al-Habib Ali Habsyi. Masya Allah, Al-Habib Ali Habsyi umur 12 tahun ditanya oleh ibunya, "Wahai Ali, apakah kau pengen dapat ridho dari aku?" "Iya, wahai ibu." "Kalau kau udah pengen dapat ridho dari aku," kata ibunya, "kau harus bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Umur 12 tahun. Masya Allah, bertemu, berjumpa dengan Nabi Muhammad. Bukan saja melalui mimpi, bukan, tapi yaqazah, langsung tatap muka bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada heran kalau Habib Ali itu masuk apa, mengarang kasidah. Ya kan? Fi jannatin masyaqani min wasfiha illa liqa'u lil habbi fiha hayya sallu ala. Paham lah? Nerapan ini. Pina musti bungut-ungut. Paham lah? Ada aja. Napa jadi ungut-ungut? Mahimungi Habib benar aja. Aduh. Fi jannatin masyaqani min wasfiha illa liqaumin habbi fiha hayyama. Ulun pengen masuk surga, kata Habib Ali Habsyi, bukan karena di surga tu makanan nyaman-nyaman, Pak. Kada. Bukan karena di surga tu bidadarinya bunga-bungas, cantik-cantik, elok-elok. Kada, ulun pengen masuk surga, kata Habib Ali Habsyi, karena di surga ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Di surga tanpa kehadiran Rasulullah kada ada artinya, Pak. Kada ada artinya. Manusia yang selalu memerhatikan kita, manusia yang selalu memandang kita. Nabi menangis, mendoakan kita supaya kita masuk surga. Sampai Nabi mengatakan, "Aku haramkan surga dimasuki oleh umat-umat yang lain, terkecuali umatku terlebih dahulu memasukinya." Masya Allah. Coba lihat mereka para aulia Allah. Mereka mengatakan, "Lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Seandainya satu kedipan mata saja Rasulullah hilang daripada ingatanku, hilang daripada pandanganku, ma a'dadtu nafsi minal muslimin, maka aku tidak menggolongkan diriku sebagai seorang muslim. Masya Allah. Adakah manusia semacam ini? Tidak ada. Kita ini kadang-kadang sayang cinta lawan Habib, lawan Rasulullah, lawan ulama. Kadang-kadang di muntung banar aja, di belakang menyambati. Orang mana, Bib? Buntok Barat. Orang Kait-Kait sama aja. Martadah sama aja. Mbah. Cinta lawan guru, cinta lawan Habib, di muntung banar aja. Di hadapan banar aja, di belakang menyambati. Nah, tapi munnya Habibnya asli kada apa-apa. Ini yang palsu yang banyak wahini. Bungul banar hidup. Kada Habib pada Habib. Dengarkan telinganya nih. Mbah. Munnya kada Habib tuh kada suah pada Habib, ha. Wahini rame kalo tuh. Ya kah? Rame kada? Ya, munnya ada di kampung pian sini Martadah, Kait-Kait, Buntok Barat, yang ngaku Habib, pukuli, tangkap, talii, buat dalam karung, timbai ke sungai. Tamulah ada tentara nah, ada empat pistol kah, Pak? Halo. Mbah. Nyaman maangkat tangan lakasi. Ya lah, ada empat pistol kah? Kadada. Halo, ya ada. Mbah. Behimat nah masuk rumah haji-haji minta duit. Ngaku Habib. Pian munnya ngaku Habib berarti pian tu kada Habib, mengaku Habib berarti pian tu kada maakui kuitan pian. Durhaka lawan kuitan, durhaka lawan Allah. Andakannya neraka. Neraka. Mbah. Ya kan? Pian handak nyaman aja muha. Kita nih, Pak, kada samarga harus keturunan fulan, keturunan Rasulullah, keturunan begini, keturunan begitu. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang munnya parak lawan Allah mulia, dunia sampai akhirat bakal mulia. Tapi munnya jauh dari Allah napa? Ya, dari ulama jauh, dari para habaib jauh, napa nang diharap? Siapa yang kesan pingkutan, Pak? Hah, haur maksiat aja digawi. Sudah tuha, giginya tinggal dua, bau tanah, bakopiah haji, baju takwa, batapih, duduk di warung jablay. Bungul banar hidup. Mbah, kada tahu. Ya, udah tuha, bau tanah, handak meninggal katuju aja lagi, mengadu ayam katuju, nyabung ayam katuju, bajudi katuju, malempok katuju, togel katuju jua. Makanya, Pak Tentara. Dengarkan telinganya. Ini ada di kampung pian yang kayak ini, keluarkan aja di kampung sudah. Maulah sial kampung aja. Tu nang maulah corona banyak tu nah. Bukan kayak ini kita berselawat ini mendoakan negara supaya baik. Sedang mana ya, Dam? Mbah. Kada tahu. Mbah, ulun dasar kayak ini menceramah. Siapa ben nyuruh ngundang ulun? Sogun dilawan. Kada tahu. Amunnya sarik berarti merasa toh. Kopiah haji kada supan kah kita lawan Allah? Kada supan kah kita lawan Nabi? Apa jar Rasulullah? "Ma min syaukatin yusyaku biha ummati illa wa ajidu alamaha." Tidak ada satu duri pun, kata Rasulullah, yang menembus kulit umatku, kata Nabi Muhammad, terkecuali akulah yang merasakan sakitnya. Adakah manusia yang cinta kepada kita melebihi kecintaannya Nabi Muhammad kepada kita? Kada ada. Kita ini cuma sekadar hidup aja. Hidup, lahir muka bumi. Kenapa, Bib? Kakanakan, tuha, dewasa, mic-nya mati. Ya kah? Baterainya habis. Babang. Bujur-bujur. Mati pulang. Mic murah, mauk. Tes. Sama aja. Ya kah? Kita ini cuma sekadar hidup banar aja, numpang banar aja di dunia nih, Pak. Ya, umpat hidup banar aja, umpat bagawi, umpat guring, umpat makan, itu aja. Jar Syekh Abdillah bin Ahmad Basodan, beliau mengatakan, "Dunyaka ma hi lil magar, Dunia yang kita diami ini hanya sementara banar aja. Wa ma hiya lil mamar. Tetapi dunia yang kita diami ini hanya sekedar umpat lalu banar aja. Umpat lewat banar aja. Hei, umur umat Nabi ini baina sittin wa sab'in. 60, 70, selebihnya taqabbalallahu minkum. Munnya ada umur syukur, kadada game. Jangan babiraga ha. Ya kah? Handak jadi sombong, jadi manusia kada mensyukuri nikmatnya Allah, diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksiat. Ke masjid kada suah. Munnya mati ndak dibawa ke masjid. Bah. Rumah parak lawan masjid, ke masjid kada suah. Munnya mati ndak dibawa ke masjid, kada usah. Munnya orang kada mau ke masjid, munnya mati jangan dibawa ke masjid. Kayapa caranya, Bib? Timbai ke sungai sana. Ranai. Mbah. Sedang banar. Masjid alhamdulillah sudah bagus, walaupun catnya balum lagi. Tukarkan, Pak Camat. Cat, Pak Camat. Jotun nang bagus. Sudah kah? Jangan nganga-nganga aja, Pak Camat. Mbah. Ada gaya aja, Pak Camat, ada gaya aja. Ini Pak Camat sugih, sugih, sugih. Mudahan sugih sidin. Jotun tukarkan warna oren. Tuh warna kaya itu nah. Yang bagus. Tukarakan, Pak Camat deh. Pak Tentara tukarkan kipas angin. Ulun kepanasan bae. Pian jangan nganga-nganga aja gawian. Ulun apa? Kada nih sugih, baduit sugih. Pak Tentara baik ya kaya ini nih. Mbah, jangan Pak Tentara lawan Pak Camat aja nang sugih, dengarakan telinganya nih. Tukarakan tuh kipas angin. Ini kipas angin sudah berapa tahun ini diandak aja lagi. Kada bamodal panitia ini nih. Nang ada nih minjem berataan. Rumah-rumah siapa kah dibawa kada tahu jua ini nih. Apik lalu ini napa ada. Mbah. Aduh, kipas angin minjem dibawa ke masjid. Tadi ulun ceramah apa ya di mana kah tadi, kada ingat lagi nah, di Marabahan. Ceramah tadi, haru kembangnya, ada kembangnya nih paling empat buting aja, empat baris kaya ini aja. Kembang bekas kuburan diambil diandak di masjid. Ya Allah ya Karim. Sama kaya kita ini ya jua berarti nah, kipas anginnya kadada. Nyapa lampu jadi nyarak, Bib, ditambah ya banar ai. Coba munnya ini kadada, kadap jua ai. Mbah, bagus sih Pak Camat eh. Ya kah, masjid ini bagus sih. Pak Satpol PP. Jangan nyawa rumahnya nyarik aja gawian. Mbah. Baik ya ini nah. Mbah. Ya, bujurakan tabungan gasan akhirat. Fastabiqul khairat, gasan akhirat. Kita mati napa nang dibawa? Biar rumah harat, bagus, tingkat, harat rumah, keramiknya marmer. Munnya mati napa dibawa? Kadada lalu. Gigi palsu kena dicabut orang munnya mati. Jangan bibiraga ha. Bisi duit banyak tapi engken, naudzubillah, pelit, cerik. Ya, datang sumbangan ke masjid, ke rumah-rumah minta sumbangan gasan masjid, maulitan memberi 5.000. Bah, handak masuk surga. Mana ada surga 5.000? Mbah. Ya, tahu Pak Camat nih berapa kah nyumbang nih? Berapa, Pak Camat? 5 juta kah? Nah. Nah, siap jar. Nah, 5 juta nyumbang Pak Camat nih, kada kana. Baca sidin jua, sidin nang bekisah. Nah, sidin bekisah. Wah, wah, ini bujuran, mudahan sugih Pak Camat nih bujuran nah. Sugih dunia, sugih akhirat. Nah, tentara nyumbang 2 juta. Oke aja, Pak. Mbah. Ya. Harta tu kada kawa dibawa mati. Dangarakan nang sugih-sugih. Harta kada dibawa mati, duit kada dibawa mati. Munnya kada ada duit, mati jua eh. Mbah. Sanapa jua, Pak? Sanapa jua kita ngontrak hidup di dunia ni, Pak? Ngontrak. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala tu kada mandang rupa kita, kada mandang harta kita. Biar banyak bisi harta kada dipandang. Yang dipandang tu napa, Bib? Hati dan amal perbuatan kita selama di dunia. Itu banar ai. Kita munnya mati, napa nang dibawa? Ha, lahir kada membawa napa-napa, sampai mati napa dibawa? Kadada. Makanya apa yang munnya bakisah urang mati ini, pian, bah, paling nyaman dah. Bakisah urang mati dah. Beuh, pian. Heh, iya, ya. Mbah, Bang. Ya kan? Kitanya makanya paling nyaman jar urang mati ini, pian. Paling nyaman jar urang mati. Yang asalnya mandi, dimandii, bae. Yang asalnya mandi sungai, mandi di padang. Ini kada. Maka rumah mandi. Ada yang di teras rumah mandi. Adalah orang mandi jenazah di sungai. Dicaburakan di sungai jenazahnya. Kasian bahapal nih. Mbah bang kadada. Kadada dimandii, Bib. Ya, ya. Ketika roh berpisah lawan jasad, mulai sudah yang pertama napa, Bib? Memandii jenazah. Hei, hei. Ini camat berataan ini. Calon mati berataan ini. Mbah bang, ya kah? Diangkat kita bae, dibuat di pemandian. Nah, pakai gayung mandii. Hah, adalah orang mandi jenazah pakai semprotan bersih mobil itu. Kasian, tapi biji mata tapacul orang, kasian, gigi tahambur. Itu kencang tahu kah pian? Ya kah? Ada nang menyabuni mayat, Pak Camat, pakai Rinso. Nyabuni mayat mandi pakai Rinso, Rinso tu panas bahapal. Ya kah? Mbah bang. Tuntung dimandii, napa, Bib, lagi, Bib? Baju yang harat, yang bagus, yang larang, merek yang harat, yang larang. Ketika meninggal dunia, ditatak orang baju bae. Karak, karek, karek, karak, karok, karek, karek, seret. Habis, polos. Nah, baju kita napa, Bib? Kain kapan. Ketika meninggal, 1,5 meter mun kurus. Mun lamak 3 meter. Mun nang lamak dijulung nang 1,5 meter, parutnya takeluar. Mbah. Ya kah? Ya kah? Sudah nitu napa, Bib? Mulai dibungkus, diandak. Nah, hei, hei, saudara kan? Lihat, eh. Dibungkus, diandak kain kapan, tabulujur kaku kita bae, awak kita kada kawa bapa lagi. Ya kah? Rumah yang harat, yang mewah, munnya meninggal adalah kuburan bakeramik. Heh, sauti, ada kuburan bakeramik lah? Kadada. Ada kuburan ba-AC lah? Kadada. Biar sugih, biar harat rumah, ada kuburan ba-AC? Kadada. Kamana manyucuk? Mbah. Ya kah? Mulai kita paedah handak dibungkus. Diandaki uyah wadi. Kada mau bang bahapal nih. Diandaki kita pakai kapas. Nah, hei, mulai bersiap betutup muha. Nah, hei, tutupi muha. Nah, nah. Cilut dah. Mbah. Biar jangan bapiraga, jangan handak sombong hidup dunia. Hah, jadi polisi kah, tentara kah, Satpol PP kah? Nang kada talinganya, camat kah, nang kada camat kah, habib kah, ustad kah? Mati jua berataan. Jangan pina sombong jadi manusia. Kada masuk surga jua. Paham kah? La yadkhulul jannah man kanat fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir. Tidak bakal masuk surga, kata Rasulullah, siapapun mereka orangnya yang di hatinya mempunyai sifat sombong sekecil apapun. Kada napa-napa. Mati dibungkus kita bae, ditali di kepala. Nah, yang ya, mulai ditali di kepala. Nah, baitu napa pulang, Bib? Parut tali, paha tali, batis tali. Nah, ya kah? Mobil yang harat, yang bagus, yang larang, mereknya Fortuner, Land Cruiser, Pajero, Alfamart, lain. Maaf, salah. Alphard. Lain Alfamart, lain Alphard. Maaf, salah. Mbah. Ha, yang larang mobilnya ketika meninggal dunia dibuat di keranda. Ha. Diangkat kita bagamat bae. Handak dibuat di keranda. Ha. Adalah orang mangkat jenazah bahampas. Keranda sudah mati, sudah dihampas pulang, bahapal buhannya nih. Diandak di keranda, mulai kita diangkat. Seret. Ha. Dibacakan orang. Ha. La ilaha illallah. Di bawah kuburan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak ding tak ding ding. Is, tak ding tak ding ding. Is, tak ding ding. Is. Sudah tuntung napa, Bib? Sudah tuntung itu napa, Bib? Mulai kita nak dimasukkan ke liang lahat, ke kuburan, ke dalam. Oh, ya kah? Orang yang sayang lawan kita, yang cinta lawan kita, dingsanak kita, tetangga kita, pangkat dan jabatan itu tidak terpakai berataan di dunia. Ah, di akhirat kada terpakai. Hah, hati-hati. Jangan nganga-nganga aja gawian. Mbah, mati kita bae ditimpuki tanah tunggal dikitan. Hei, tunggal dikitan ditimpuki tanah. Orang yang sayang lawan kita ketika tanah dimasukkan bajajak-jajak, bahimat bajajak kuburan, nah, jar dah. Nah, ya. Nah, batuntung napa, Bib? Sudah tuntung, diandaki kembang di atas. Hanya dibacakan talqin. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kita diciptakan dari tanah, akan kembali kepada tanah. Kita diciptakan dari tanah, akan kembali kepada tanah. Ha, orang yang katuju maksiat lawan Allah, katuju bajudi, katuju manjablay gawian, sudah tuha, bau tanah handak meninggal dunia, manyabung ayam pulang, itu berarti orang diciptakan dari tanah sengketa. Kada tahu eh. Tapi munnya rajin ibadah, pejabat rajin ibadah, ke masjid rajin, ke majlis rajin, berarti itu orang diciptakan dari tanah sertifikat. Kada tahu eh. Makanya jar sidin napa, Bib, sambungan tadi Syekh Ahmad Basaudan, beliau mengatakan fafkir wam'in fin nazar. Berpikir kita hidup di dunia, amunnya kada manfaat, baik mati ja. Duit banyak tapi apik, engken, naudzubillah. Ya kah, hati-hati, jangan engken-engken jadi manusia. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu, Pak, beliau pernah berkata, "Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqa fil jannah." Siapa-siapa orang yang menginfakkan hartanya 1 dirham pun untuk memeriahkan hari kelahirannya Rasulullah, menyenangkan hari kelahirannya Rasulullah, membanggakan hari kelahirannya Rasulullah, kana rafiqa fil jannah. Orang itu akan menjadi sahabatku kelak di surga. Amin. Masya Allah, sahabat Abu Bakar surga. Kada gampang-gampang. Makanya jangan apik-apik jadi manusia. Munnya orang minta sumbangan tu dibari. Bari kada sesuai 5.000 bari. Handak masuk surga. Hah. Hah. Munnya baorkesan, badangdutan, bakaraoke, bakuda lumping, bahimat. Dangarakan talinganya. Berapa puluh juta aja dibayar. Bungul banar hidup. Bakuda lumping, ha? Badangdutan, bakaraoke, berapa puluh juta aja dibayar. Ngundang bebinian nang kada karuan itu. Nang pina minimalis roknya. Bejogetan bahimat sudah tua, bau tanah nang meninggal. Kadang-kadang munnya sugih banyak bisi duit, menyawer-nyawer bahimat. Bungul banar hidup. Banyak. Ketuju, ini memang ketuju-ketuju kayak itu tuh kita doakan aja mudahan cepat mati, Ran. Mudahan cepat mati, Ran, ai. Mbah pang kada manfaat jua napa. Ya kah? Ke masjid kada suah, ke majlis kada suah. Wala takun ka, mic-nya mati. Wala takun kasaimah. Kenapa jar sidin? Jangan jadi binatang ternak. Kasaimah binatang ternak, jangan. Pian tahu lawan sapi lah. Napa? Mahaur ja. Maaf lah, bakaya aja. Ya kah? Jangan jadi napa, Bib, kasaimah binatang ternak. Pian tahu lawan sapi lah, Pak? Hei, sauti, nyaringi, pian tahu lawan sapi lah? Kurang nyaring, sauti, pian tahu lawan sapi kah? Ya, patuh kah? Madahi banar lah. Jawab yang kompak. Jawab yang kompak. Eh, polisi, tentara nih biasanya orangnya hebat nah. Satpol PP itu biasanya, "Hop, hop, hop, hop." Mun di majlis berandai. Sauti nyaringi. Kemana tuh? Heh, heh. Heh. Kemana duduk? Kemana? Heh. Duduk. Hapal nih. Heh. Kada tahu, tahu muha, duduk. Mauk lu tuh anak siapa tuh? Ada kalau yur aja gawian mulai tadi. Nah, jawab yang kompak, jawab yang kompak. Ulun pingin kompak jawab yang nyaring. Ya kah? Nah, pian suah melihat sapi ke majlis lah? Pian suah melihat sapi ke masjid lah? Ya, munnya orang kada pernah ke majlis, kada pernah ke masjid, berarti sama lawan bujur. Anak-anak pintar. Nah, nanti naik kelas ya. Ini, napa, Bib? Pak, biar kita sadar. Biar kita sadar. Sudahlah, kada ada artinya kita hidup nih, Pak. Kada ada artinya, kada ada kenapa-napanya. Ya kah, selain kenapa, Bib? Mengantongi ridha Allah, mengantongi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang kita handak. Jadi jangan serahkan Allah kalau ujian, cobaan, musibah datang lawan kita, jangan. Berdoa minta lawan Allah kada kabul-kabul, doanya kebanyakan maksiat. Kebanyakan durhaka kepada Allah, durhaka kepada Rasulullah, berdoa bahimat sampai banyu mata sirup keluar. Kita kada kabul-kabul aja lagi. Makanya orang-orang wahini itu, kalau sudah sakit hidupnya, datang kepada guru, datang kepada Habib minta banyu. Orang mana? Buntok. Orang Buntok, orang mana? Orang Kait-Kait, sama aja, Martadah, ya jua sama. Sudah sakit hidup, datang kepada guru, lagi sugih kada ada lalu. Datang kepada guru, belang pada guru, jangan ada suamnya sugih. Coba munnya miskin, bah, anaknya nakal, mecal, datang kepada guru, minta dipondokakan. Munnya gurunya bisi pondok, "Guru, ulun handak menyekolahakan anak ulun, guru lah. Haragu pian guru lah, bujur-bujur guru lah, anggap anak pian ja guru eh." Bebungulan. Guru ja maharagu anak surang tebuntal. Anak orang nang bungul-bungul datang ke pondok. Sekolah 3-4 tahun sekolah pintar, keluar nang bungul pulang datang. Jadi guru ini dijulungi nang bungul-bungul berataan. Iya, tak ada terima kasih aja lagi. Mbak, anaknya nakal, datang ke pondok. Datang kena kepada guru, wadah Habib minta banyu. Orang di rumah ulun tu, Pak, napa nang kada pian? Siapa nang kada ke rumah tu? Mulai kehilangan sandal japit ke rumah ulun. Kai kehilangan sandal japit ke rumah ulun. Bebinian kada beranakan 10 tahun, 15 tahun kawin ke rumah ulun jua minta banyu. Hah, kada kawa jar tangguh hidup nih. Hah, laki bini baik ke rumah ulun minta banyu. 10 tahun bebe ulun kada beranakan, 15 tahun ulun kawin kada beranakan. Padahal rumah tangganya saling cinta mencintai. Padahal keluarganya saling cinta mencintai. Nang kayak Romeo dan Juliet, ke mana-mana aja berdua tarus, begandeng tarus bae. Hah? Ya apa? Bekendaraan aja bebagut tarus. Subhanallah, 10 tahun buai kawin, 15 tahun kada beranakan. Nang hari-hari bakalahi laki bini, bacakut hari-hari laki bini, mamamamai hari-hari laki bini, saban tahun beranak. Kada kawa jua ditangguh. Amba pang. Iya kah? Ah, datang mangaluh. Ah, hari semalam ni ada, 2 bulan yang lalu datang ibu ke rumah ulun minta banyu. Ke sana, Pak Bib, bejualan sunyi jar. Jualan bebe sunyi ulun, bebe seminggu bebe kada kulihan duit sudah jar ulun. Ya kada kawa jar ulun, takdir sudah. Makanya bebe ulun minta banyu lawan pian bebe, mudahan bebe payu toko ulun. Ayah ha. Mudahan laris bebe, ayah jar ulun. Padahal ulun ni kada pangabulan orang ah. Bujuran, orang minta banyu kalau wadah ulun ni payu berapa kali dah. Yang garing-garing tu 3 hari aja jatahnya paling lawas mati. Makanya ulun wahini di rumah tu kada mau lagi beri banyu. Kalau pina matian orang. Ini rupanya yakin lah ulun kalau ibu-ibu ni ke rumah minta banyu, mudahan bebe laris toko ulun, ayah. Ulun doakan bae banyunya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin. Betuntung hanyar. Bah! Sudah tuntung, tiup. Ya kan? Ya, biar jangan ada yang ngantuk. Ya, sudah tuntung, bawa orang ke tokonya sana yang berjualan. Oke, bebe, mudahan laris. Amin. Sudah ya. Ya kan? Heh! Siapa bander tuh? Tampar nih. Oh, mauk nih. Keluar sana. Pindah masjid. Mauk nih. Nah, ulun semalam bae di Palangkaraya menyirik kekanakan. Begayaan di muka ulun sariki. Jangan begaya. Tampar nih ulun. Harum menangis. Wah. Sekali jarang menangis tuh abahnya nang mengundang ulun. Aduh. Musia dikurangi orang ulun ini. Aduh. Nasib jua. Ya kah? Minta banyu apa ulun julungi apa sudah sekalinya subhanallah seminggu datang pulang ke rumah ulun. Assalamualaikum Bib. Waalaikumsalam. Eh, pian kah yang semalam minta banyu tulisan di toko? Enggih bebe. Kaya apa toko pian? Alhamdulillah bebe. Kenapa? Tutup jar. Kada payu lagi bebe jar. Basah bebe, ampih ulun bangkrut berataan jar. Haroi ja pang, gagal am nih. Bah, nasib kada kabul pulang doa. Mbah, ai di rumah ulun tuh banyak bae orang macam-macam pian dah, macam-macam model. Ya, anak segi empat, muha segitiga. Nang ya SpongeBob ada, Upin Ipin ada. Lengkap. Rumah berataan minta banyu. Ya kan? Bah, semalam nih ada terakhir, ada terakhir pulang semalam minta ngaran. Minta ngaran ke rumah ulun. Orang ini mengarani anak macam-macam lo. Ulun semalam ceramah di mana kah? Kada tahu ulun, Padang buhan Jawa, lawas jauh banar apa buhan Jawa banyak. Sekalinya ngaran anaknya apa? Jahanam. Ya Allah ya Karim. Di mana pian dapat? Ulun bebe bemimpi jar. Mimpi buka Al-Quran bebe, membaca Al-Quran disuruh buhannya jar. Ya itu jar baca nomor sekian ayat sekian jar. Haru jahanam bebe. Ulun ngaran aja pian jauh lo jahanam tu ngaran neraka jar. Astagfirullahaladzim ya Habib ya. Hah? Masih ya sama itu bima asammakallah jahanamnya. Mbah. Han. Datang pulang ke rumah ulun berdua laki bini. Hanyar beranakan bininya, datang ke rumah ulun minta ngaran. Bib, ulun minta ngaran boleh lah Bib? Boleh, siap jar ulun. Mangan apa jar ulun? Munnya kawa Bib lah, gabung Bib lah. Asal ulun lawan asal bini ulun. Siap jar ulun. Ulun ni siap tarus eh. Mbah, cuma beri waktu jar ulun. Bingung mencari ulun bae. Napa jar ulun? Abahnya tuh dari Kalimantan, dari Bali, mamanya Kalimantan, bininya. Abahnya Kalimantan, abahnya Bali, mamanya Kalimantan. Bali, Kalimantan, Kalimantan, Bali, Bali. Setengah mati ulun mencari, kaya apa supaya jadi ngaran anak sidin ini. Kaya apa? Kaya ini aja sudah, bulik ja ulun pian dulu. 2 hari kena sini pulang lah, nggih. 2 malam ulun baistikharah. Mbah, padahal hungang jua eh. Munnya percaya bungul. Mbah. Mbah, 2 malam bae, subhanallah, datang bujuran sekalinya orang ah. Datang. Bib, sudah dapat ngarannya, Bib? Sudah, jar ulun. Padahal balum. Siapa ngarannya, Bib? Bekantan, jar ulun. Abahnya Bali, mamanya Kalimantan, bekantan. Harus sarik bae. Bib, itu Bib ngaran warik, jar. Eh, kada tahu eh. Mbah. Datang lagi semalam betakun pulang. Bib, ngaran Toni itu apa artinya, Bib, jar. Toni. TO to, NI ni, Toni. Apa artinya, Bib, jar? Setengah mati ulun mencari, kadada bae. Al-Quran, 3 malam, 3 hari, 3 malam ulun. Al-Quran ulun bongkar berataan. Ulun bukai berataan mencari, mencari ngaran Toni ni kadada, kada dapat-dapat. Apa artinya? Sekalinya subhanallah, betuntung mengaji ulun di rumah, sekalinya yang minta ngaran, yang menakuni ngaran artinya tu datang. Bib, jar, kaya apa, Bib, jar? Dapatlah, Bib. Apa artinya, Bib, jar? Iya kah? Arti Toni itu napa, Bib, jar? Hadang lu, jar ulun. Ulun tadi ada mengaji, jar ulun. Pas ada ngaran pian, jar ulun. Apa, Bib, mengajinya, Bib? Minasyaitonir, jar ulun. Minasyaitonir, jar ulun. Iyalah, Bib, jar. Berarti ulun ni keturunan setan lah, Bib, jar. Ada kada, bahapal. Mbah. Ha, nentu. Nya pina aneh ja. Iya kah? Ah, hidup tu kada sabar-sabar aneh. Ikut orang nang meumpati Rasulullah, bakal selamat dunia akhirat. Wahini zaman ni zaman ngeri, Pak. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Quran illa rasmun. Akan datang suatu zaman, kata Rasulullah, di mana Islam itu ada, hanya tinggal namanya saja, dan Al-Quran pun ada, hanya tinggal tulisannya saja. Wahini napa kada? Mengaji bae mahimat, kisah mengaji makrifat, sembahyang kada. Ada kada? Banyak. Di mana, Bib? Buntok. Bah. Ya kan? Pina bahimat mengaji ke sana kemari, sembahyang kada. Sembahyang nang wajib kada sembahyang. Kisah mengaji makrifat, nah makrifat tu napa gerang? Hah? Makrifat tu napa? Mengenal, makrifatullah, mengenal Allah. Man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Kenalkan dirinya dulu. Amunnya handak kenal lawan Tuhannya, amunnya lawan dirinya dia kada kenal, kaya apa? Nabi tu sampai bengkak sembahyang, Pak, batisnya, Pak. Nabi sholat. Ditegur oleh Siti Aisyah, "Ya Rasul, pian jangan bahimat sembahyang. Dosa pian diampuni Allah. Rasulullah tu maksum, kada bisi dosa Nabi." Apa kata Rasulullah? "Ya Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura? Bukankah tidak pantas aku ini menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur?" Nabi, umatnya sembahyang batamat. Bungul mana hidup. Mengaji bisa kisah ke sana kemari, cari guru yang ahlu sunnah wal jamaah. Cari habib yang ahli sunnah wal jamaah. Munnya ada guru, biar pulang yang kardus Aqua ganalnya. Biar habib siapalah, amunnya di luar pada ahlu sunnah wal jamaah, tinggalakan. Jauhi. Napa jangang? Nah, itu eh, sudah napa lagi, Bang? Sembahyang yang wajib ditinggalakan. Behimat mencari rezeki Allah. Ini nikmat rezeki Allah, Pak. Nikmat ni luas. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ini luas nikmatnya Allah nih. Cari rezeki di buminya Allah, silahkan. Tapi jangan lupa sholat, sholat. Nabi ketika hendak meninggal dunia, yang ditanya, yang dicari siapa? Ummati, ummati, ummati as-shalah. Umatku, umatku, umatku sholat, kata Rasulullah. Ini bacari bahimat ke mana-mana. Ya kah? Bacari ke sawit ke mana-mana kah, bausaha. Menoreh karet, lama-lama lampu di kepala. Nah. Lama-lama lampu di kepala, besubuhan hari keluar sudah. Sembahyang kada subuh. Masjid ini nah, bagus, alhamdulillah, ganal sudah, pelapornya larang. Yang sembahyang kadada. Kaum kasihan, lima kali bang kada sing datangan. Lima kali bang kaum kada sing datangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menoleh ke belakang, orang kadada. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar kaum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lima kali bang kada sing datangan. Ada nang beduaan aja kaum lawan bini sidin. Munnya bini sidin kada kawa, sidin sorangan. Seharian sidin sorangan aja. Mbah, sian kaum, ya kaum ni mengalihi banar ja, kada ada urang aja. Ya baik digabung aja ranai jar. Usalli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i was subhi rombongan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ranai. Mbah. Mbah pang. Ya ampih sembahyang ranai. Kaitu napa? Rumah parak lah masjid, ke masjid kada suah. Munnya mati ndak dibawa ke masjid, kada usah. Nyabaki banar aja. Ya kan, mbah pang. Ya kan, kadang-kadang rajin ke masjid. Eh, bebacaan jadi imam kada bisa. Jadi imam bebacaan kada bisa. Hah? Jadi imam bebacaan kada bisa. Hah? Makanya kadang-kadang kada disuruh jadi imam harus sarik. Pindah jadi masjid lain. Ada jua nang kaitu, Bai. Di mana, Bib? Kait-kait. Sembahyang banyak kada bisa jadi imam. Usalli. Allah. Napa nang dibaca? Allah. Akbarnya kada ada, hilang. Kemana berjalan kada tahu. Kira-kira sembahyang Isya lah. Eh, sekolah yang sekolah saut ini. Ya kah? Sembahyang Isya kada? Kada. Di mana sahnya? Itu mun di ilmu fikih ngarannya rukun qauli. Munnya rukun qauli itu wajib didangar. Ungar. Dengarkan kada? Mbah pang, ini sembahyang tu bujur-bujur. Apa harus kumpul melajari? Semua guru-guru melajari. Cuma kita kada basi. Sembahyang, nah, yang bujur tu. Allah. Tenang lo. Ini mic-nya ngalih mana nih? Allah. Belum. Ya. Allahu Akbar. Nah, nyamannya. Ya, mandak tangan di bawah dada, atas pusat. Jangan di bawah pusat. Bapal nih. Ya kan? Mandak di bawah pusat, bapal. Jangan. Coba jua mana tuh? Ya kan? Ada sembahyang kayak ini, Pak. Allah. Ada jua nang kayak itu. Ya kah? Gurunya pagat nang melajari pinanya. Wah, belajar mengaji, menghimat-himat, sembahyang nang kayak itu. Eh, aja. Ada sembahyang, Allahu Akbar. Ada jua nang kayak itu. Nang lebih parah nang kayak ini, Pak, nah. Pina uyuh sudah pinanya, suka mangkat tangan ja koler. Rupanya 2 hari kada makan, suka. Sholli, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Napa ada sembahyang kayak ini, kayak ini? Ya Allah. Ada yang sembahyang bebirangkang. Sembahyang bebirangkang. Allah. Ya Allah, mau sia selawar rabit. Pak, Bu, Pak, Bu, Pak, oh, Bu, Bu, dengarkan. Mun sembahyang tu antaranya batis kanan lawan kiri sekilan aja. Cuma munnya pian sembahyang jangan diukuri. Sembahyang bahimat diukuri. Aduh, ngalih banar ini. Hadang lu mama, mama, hadang lu, hadang lu. Napa? Beberataan beukuran. Jangan diukuri. Mengira-ngira aja. Ya kah, subuh tu nah perhatiakan sembahyang. Himat-himat mencari ke sana kemari sembahyang subuh kada. Yang salah siapa? Kaum. Kenapa jadi kaum, Beb? Banknya salah. Mun di Saudi itu, Pak, bank, di Saudi, bank. Ya kan? Bank subuh Saudi itu. As-salatu khairum minan naum. Ya kayak itu aja. As-salatu khairum minan naum. Saudi, salat itu lebih baik daripada guring. Ke Saudi, mun di sini lain. As-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada guring. Gitu. Berataan guring sekampungan. Kaumnya kada bisa bank. Mbah. Sembahyang, salat. Ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. As-salatu imaduddin. Wa man aqamaha faqad aqamaddin. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu adalah tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama. Meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Wah. Dunia kada ada artinya. Hah. Kenapa kita ini munnya kada sembahyang? Kalau kada percaya jua, baik Al-Imam Haddad dalam kitabnya Nasaih Diniyah, beliau mengatakan orang munnya kada sembahyang ibarat manusia itu kada bisi kepala. Pian suah melihat orang hadir ke majelis kada berkepala? Kada. Munnya ada nang kaya itu, ulun nang bedulu bukah. Itu hantu ngarannya. Mbah. Yang dicari urusan duit, behimat ke sana kemari, sembahyang kada. Bujur aja, apa yang urusan duit ni kada munafik, bujur aja. Bujur, ulun ni nah, ke mana-mana aja diundang orang, ulun paling kada ketuju mun diberi orang amplop. Paling kada ketuju, mun amplop tuh baik, di warung banyak orang bejual. Yang penting tuh, nah iya tuh. Ulun nih baik pian bah paling sakit hati mun urusan duit nih dah. Mbah bujuran. Apalagi tabahurup, baduh. Tabahurup, ceramah kuak-kuak sejam setengah. Haru bukai amplop, haru isinya tangah 200 ribu. Sekali tabahurup lawan qori. Qorinya 3 juta dapat. Waduh. Cocok qori ini behimat nih. Bib, punya ada kena Bib lah lagi Bib lah, kena bawai ulun Bib lah jar. Ulun Bib kada suah Bib diundang orang seini banyak Bib dapat jar. Alhamdulillah rezeki pian jar ulun. Bang berapa dapat? 3 juta Bib jar. Haru periksa itu ata dompet anu pak amplop ulun sekalinya sih tangah 200 ribu. Kurang ajar mana ho. Ulun mulai itu baik sampai wahini kada handak lagi baqori. Ampih dah semalam orang menelponi. Amplop tabahurup nih apa? Semalam orang menelponi, Bib baqori Bib lah. Bib, bawakan qori Bib lah. Kada ada, qorinya pindah rumah jauh. Padahal ada ya parak ulun koler. Mbah. Mbah bae. Siapa nang kada ketuju urusan duit nih ban? Jar orang Arab bil fulus kullu syai'in tembus. Ma fi fulus mampus. Bujur jua sekalinya. Ulun baik semalam undangan ke gunung sana jauh banar. Nukar ban mobil hanyar. Buka nukar ban mobil 750 ribu nukar. Undangan ke daerah gunung sana jauh pae, batunya ganal-ganal, tajam pulang pian. Habuntus Pak Camat eh, anu bocor Pak Camat eh. Eh, bocor. Pak. Bocor. Bannya bae bocor bae sampai sana harus diganti buhannya pakai ban serep bae. Diganti buhannya pakai ban serep. Bulik ya ulun, esok harinya ulun takoni, berapa ban ulun bejual? Anu BS yang bagus tujuh setengah Bib jar. Ayha jar ulun kada apa-apa. Ulun lihat di amplop berian orang yang semalam ulun bukai. Sekalinya isinya berapa? 300. Bannya tujuh setengah, amplopnya 300. Haru menambal 400. Mah haru. Nasib. Tapi ini begaya aja lah, begaya aja lah, tapi bujuran gitu nah. Mbah bang biar paham panitia. Mbah. Menjauh nih Pak, tahu Martini Buntok nih jauh tahu kah? Mbah. Hiduplah seperti kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiduplah seperti kehidupan Rasulullah.